Mwiriwe neza bakundwa inshuti zanje bene data muri ngaha n'abariko badukurikiranira kuri radio. Kuri jewe ni ihigwe rikomeye cyane kubana namwe muri uyu mwanya kugira ngo dusangire umwanya w'ikiyago, tuyage ku mugambi w'Imana, integuro y'Imana ihwanye n'iki gihe cya nyuma. Muri iri joro ikigwa cyacu ni abaja guhamvya abiwabo. Tugira turabe ngaha muri iki gisomwa no muri iki gikorane cyose cyo muri uyu mwanya, turabe ingene umuntu yakoreye Imana iyo iminsi yiwe yo ngaha ku isi irangiye. Uwo muntu ahamvya abiwabo kuko ava mu buringanire bwo ku isi akaja mu bundi buringanire, aho abana n'abiwabo, abo mu muryango wiwe, abizera Imana nkawe. Turafise ibyabaye ku muvugishwa n'Imana akabana sogokuruza Aburahamu mu kigabane cya 25 mw'itanguriro umurongo w'indwi kugeza ku w'11, aho ivyanditswe bitwiganira ivyo kugenda canke ugupfa k'umubiri ufadika wa Aburahamu. Haravuga hati nuko iminsi Aburahamu yamaze ni imyaka 175. Aburahamu aracikana, atambura ageze mu zabukuru, apfa yisaziye neza, ahamvya ababo. Isaka na Ishimayeli abana biwe bamuhamba mw'isenga ry'Imakipela riri mw'itongo ryari rya Efuroni mwene Sohari umuheti, aharabana n'Imamure. Ariryo tongo Aburahamu yaguze n'Abaheti. Niho Aburahamu yahambwe bo na Sara umugore wiwe. Aburahamu amaze gupfa, Imana iha umugisha Isaka umwana wiwe, kandi Isaka yaba hafi y'iriba ry'Irahayiroyi, bisobanurwa ngo Imana iriho yama imbona. Ese Imana yohezagira ubugingo bwacu bicishije mu ijambo ryayo, ikatwemerera no kuritahura. Ikigwa cyacu nk'uko nabibabwiye ni abaja guhamvya abiwabo. Murashobora gufata ivyisharo vyanyu mwebwe mwese muri ngaha. Biciye mu vyanditswe turashobora kubona ko iminsi y'umuntu iyirangiye muri uyu mubiri wo ku isi, ubuzima bubandaniriza mu bundi buringanire. Ubuzima burangira gusa muri ubu buringanire muri uyu mubiri upfa, ariko burabandaniriza mu bundi buringanire. Icyo nico gituma kandi tubona ko igihe umubiri ufadika wa Isaka wapfa, mu kigabane cya 35 mw'itanguriro umurongo wa 29 haravuga hati Isaka aracikana, apfa yisaziye neza ageze mu zabukuru, ahamvya ababo. Esawu na Yakobo abana biwe baramuhamba. Hanyuma igihe Yakobo yapfa, mw'itanguriro ikigabane cya 49 umurongo wa 49 haravuga hati arabihanikiriza, arababarira. Uwo ni Yakobo yabwiye abahungu biwe, arababarira ati ngira mpamvye abacu, muze mu mpambe hamwe na data na sogokuru mw'isenga riri mw'itongo ryari rya Efuroni umuheti. Murabona yuko aba bantu baba bazi yuko umubiri wabo ufadika upfuye, ko baca bahamvya ababo mu bundi buringanire mu kindi kibanza. Ikigabane cya 49 umurongo wa 33 naho nyene haratubwira igihe Yakobo yapfa. Haravuga hati Yakobo arangije kwihanikiriza abana biwe, arikwega asubiza amaguru ku buriri, araheza aracikana, ahamvya ababo. Rero ngaha turashobora kubona ko umuntu aja yimukira mu bundi buringanire iyo umuntu iminsi yiwe yo ngaha ku isi irangiye. Rero ningirakamaro cyane gutahura ikintu umukunda wacu Mwami Yesu Kristo yatwigishije
mu ijambo ryiwe, kugira ngo gutyo iminsi yo muri uyu mubiri wo ku isi mu gihe irangiye, duheze duce tuja mu buringanire bw'abacunguwe n'Imana, abizera umukunda wacu Mwami Yesu Kristo. Yesu Kristo ariko arigisha avuga icyo ari cyo ubuzima bw'inyuma y'iyo umuntu apfuye mu buryo bufadika. Muri Matayo mutagatifu ikigabane cya 16 umurongo w'19 ukabandanya, no muri Matayo ikigabane c'10 umurongo wa 28. Reka ubwa mbere turabe ikigabane c'10 umurongo wa 28. Muri Matayo aravuga ati, ntimuze mutinye abica umubiri badashobora kwica ubugingo, cyane cyane mutinye ushobora guhonereza ubugingo n'umubiri muri Gehinomu. Rero murabona ingene Kristo atwigisha ko dutegerezwa gutinya Imana, kuko ariyo ishobora guhonereza ikuzimu, ikahonereza ubugingo n'umubiri vy'ikiremwa muntu, umuntu atizeye umukunda wacu Mwami Yesu Kristo nk'umukiza wiwe. Ariko dutinye Imana, tukizera ubutumwa bwiza, tukizera umukunda wacu Mwami Yesu Kristo nk'umukiza wacu, aho rero tuja muri paradizo mu gihe iminsi yacu yo ngaha ku isi irangiye. Kandi iyo paradizo n'ubundi buringanire, burimwo ibiti, burimwo inyoni, harimwo imyonga, inzuzi, hariyo vyose nk'ibiri ngaha ku isi ivyaremwe n'Imana. Ariko nta ngorane ziriyo nk'izi twebwe dufise ngaha ku isi: ingorane zo mu vy'ubutunzi, ingorane mu vy'imibano, ingorane mu vy'intwaro, mu vya gisirikare, ingorane mu vy'imibano n'izindi ngorane zose dufise ngaha ku isi. Nta n'ingorane zo kwandura ingwara, nta n'imwe muri izo ngorane ziriyo mu buringane bwa gatandatu ariho muri paradizo. Nta nubwo hariyo n'imiriho nk'iyo dufise aha, hariya ntayiriyo. Ni kibanza aho ubuzima butuje, kandi aho barakorera Imana, kandi aho babaye mu mubiri wa teofaniya wo mu buringanire bwa gatandatu, ari wo mubiri usa n'uyu mubiri wacu ufadika, ariko wo n'uwo mu bundi buringanire. Uyo n'umubiri wa teofaniya uwo umuntu aronka iyo yizeye Kristo nk'umukiza wiwe, akoza ibyaha vyiwe mu maraso ya Kristo, akaronka mpwemu yera, akaronka mpwemu wa Kristo, aronka umubiri wa teofaniya mu buringanire bwa gatandatu, kugira ngo gutyo mu gihe apfuye mu buryo bufadika ace aja kuba muri paradizo muri uyo mubiri wa teofaniya mu buringanire bwa gatandatu. Mu gihe umuntu atizeye Kristo nk'umukiza wiwe, ntaba afise uwo mubiri wa teofaniya mu buringanire bwa gatandatu. Nuko rero azotegerezwa kuja mu kindi kibanza, mu kibanza gikomokamwo iyo mpwemu uwo muntu we aba afise mu mubiri wiwe, no kuvuga mu buringanire bwa gatanu. Rero reka turabe ivyabaye ku bantu babiri bapfuye, abo Yesu Kristo arabavuga ko ngaha woba ari umugani canke kikaba ari ikintu c'ukuri cabaye. Ni murabe ivyo Kristo avuga mu kigabane ca 16 umurongo w'19 ukabandanya. Muri Matayo, Kristo aratubwira ku iki kintu, aratubwira ku buzima bw'inyuma y'urupfu. Reka turabe mu kigabane ca 16 umurongo wa 24 kugeza ku wa 27. Haravuga hati, buno Yesu abwira abigishwa biwe ati, umuntu niyagomba kunkurikira niyiyanke, yikorera umusaraba wiwe ankurikire. Kuko ugomba gukiza ubugingo bwiwe azobubura, ariko uzoheba ubugingo bwiwe ku bwanje azoburonka.
kandi umuntu vyomumarira iki kunguka ivyo mu isi vyose niyakwa ubugingo bwiwe kw'iciru? Cyangwa umuntu yotanga iki ngo acungure ubugingo bwiwe? Kuko umwana w'umuntu azohava aza afise ubwiza bwa se azananye n'abamarayika biwe, niho azoca yishura umuntu wese ibikwiranye n'ivyo yakoze. Rero ngaha turashobora kubona ko ibi ari ingirakamaro cyane ku muntu wese, kuko hakenerwa ko umuntu wese yitwararika ubwa mbere mu buzima bwiwe, ko yitwararika gushyira mu mutekano ubuzima bwiwe buhoraho, akitwararika gushyira mu mutekano kugira ngo ubuzima bwiwe inyuma y'urupfu buzoba ubwo kubana na Kristo ibihe bidashira. Rero kandi turashobora kubona no ku vyabaye kuri Lazaro uwasabiriza hamwe n'umutunzi, aho Kristo yerekanye yuko umutunzi yapfuye aja ikuzimu. Lazaro nawe nyene yarapfuye, uwasabiriza aja muri paradizo, kandi umutunzi ari ikuzimu yararangamije yitegereza muri paradizo, araba mu gikiriza cya Aburahamu abona Lazaro, ari mu gikiriza cya Aburahamu abona na Aburahamu nawe. Arabwira Aburahamu ati, Aburahamu muvyeyi, rungika Lazaro akoze isonga ry'urutoke rwiwe mu mazi kugira ngo aheze arukoze ku munwa wanje, nukuvuga arukoze ku rurimi rwanje, gutyo amfuvye ururimi. Reka turabe biri muri Luka mutagatifu ikigabane cya 16, niho hari iki gisomwa. Luka ikigabane cya 16 umurongo w'19 kugeza ku wa 31 haravuga hati, habaye umuntu w'umutunzi yambara impuzu z'inyambara bami n'izera nziza, yamadibamenye mu vyiza iminsi yose. Kandi hariho n'umworo yitwa Lazaro yatembagara ku irembo ryiwe yatonyanga ibisebe, yifuza guhazwa n'udukorokera munsi y'ameza y'uno mutunzi, kandi imbwa nazo zaraza zikamurigata ibisebe. Hanyuma rero wa mworo arapfa, abamarayika bamujana mu gikiriza cya Aburahamu. Igihe uwusabiriza yapfa, habaye iki? Abamarayika bamujanye muri paradizo mu gikiriza cya Aburahamu. Murabona, iyo umuntu apfuye baraza kumurondera, abamarayika baza kurondera ubugingo bwiwe n'impwemu yiwe kugira ngo babujane mu bundi buringanire. Kandi abaye ari umuntu yakunze Imana agakorera Imana, yizeye Kristo nk'umukiza wiwe, akoza ibyaha byiwe mu maraso ya Kristo, akaba yararonse mpwemu wiwe, haraza abamarayika b'Imana kugira ngo bamujane muri paradizo. Ariko atabaye yari uwizera, mbega niki kiba kuri uyo muntu? Haza abamarayika ariko baguye, abamarayika baguye ba Sekibi baraza bakamujyana mu buringanire bwa gatanu, ariho ikuzimu. Aho rero ni hazoguma uwo muntu, n'ahantu mwibohero n'uburinganire aho badashobora gusohoka ngo baveyo. Aho niho babandanya bariko baraba. Ubuzima babayeho mu ubwo buringanire n'ubuzima butandukanye cyane n'ubuzima babayemo muri paradizo. Kandi umuntu aguma ngaho kugeza igihe hazogera umwanya aho hazoba izuka rya kabiri, ariryo rizoba inyuma y'inganji y'imyaka 1000 ya Kristo.
rizoba kugira ngo umuntu wese arenguke imbere y'intebe yera ya Kristo kugira ngo acibwe urubanza. Aho rero aheze aronka igihano, kandi abazovayo nabi bazoterwa mu kiyaga cyaka umuriro, aho bazohonerezwa bahonywe umubiri, impwemu n'ubugingo nabwo bazimangane. Bazoba mu kiyaga, bazomara imyaka kanaka mu kiyaga cy'umuriro bivanye n'urubanza Yesu Kristo azobacira. Ariko abana b'abahungu n'abakobwa b'Imana ababaye kuri iyi si bakorera Imana, bakaba ari abo mu ishengero rya Yesu Kristo, imbere y'uko akababaro gakomeye gatangura, nimba barapfuye bazozukira mu mibiri ihoraho. Natwe abariho turi bazima tuzohindurwa. Ivyo biba imbere y'uko hatangura akababaro gakomeye. Aho rero tuzoronka umubiri uhoraho uhawe ubwiza, usa n'umubiri w'umukunda wacu Mwami Yesu Kristo, kugira ngo tubane na Kristo ibihe bidashira, kugira ngo tujane nawe mu mazimana y'ubukwe bw'umwagazi w'intama, hanyuma tugaruke inyuma y'imyaka 3 n'igice, iyo akababaro gakomeye kazomara, mu gihe isi izoba iriko iraca mu kababaro gakomeye. Kazomara imyaka 3 n'igice, aho ibihano vy'Imana bizoba biriko biragwa ku bwoko bw'ibiremwa abantu. Hanyuma tuzogaruka ku isi mu nganji y'ubwiza y'imyaka 1000 ya Kristo, kugira ngo tube abami n'abaherezi muri iyo nganji y'ubwiza y'umukunda wacu, umukiza wacu, aho we azokwicara ku ntebe y'ubwami ya Dawidi nk'umwami, kandi azoganza, azotegeka ihanga ry'Ababurayo n'ibindi bihugu vyose. Natwe turi kumwe nawe tuzoganza nk'abami n'abaherezi kuri uyu mubumbe w'isi mu nganji y'ubwiza y'umukunda wacu umwami Yesu Kristo. Hanyuma abatazoba ari abo mw'uwo mugwi w'abana b'imfura b'Imana batoranijwe n'Imana, ariko bo bakaba barizeye Kristo nk'umukiza wabo, kandi bakaba babayeho ubuzima buhimbara Imana, barakoze mu gikorwa cy'Imana, barafashije abatoranijwe n'Imana. Naho batazoshobora kuba mu nganji y'ubwiza y'imyaka 1000, bazozuka inyuma y'inganji y'imyaka 1000, kandi bazocibwa urubanza na Kristo. Kandi kubera ko bazoba barafashije abatoranijwe n'Imana, abana b'imfura b'Imana, batoya, bene se batoya ba Kristo, aribo abagize ishengero rya Yesu Kristo, isezerano rya Kristo, uwo wese azoha ubwato rw'amazi akanya cyangwa afutse umwe muri abo bato, ntazobura impera yiwe, kandi impera uwo azoronka n'ubugingo budashira. Nuko rero abo bantu abafashije abatoranijwe n'Imana, abo bato bene se ba Yesu Kristo, aribo abagize ishengero rya Yesu Kristo, abo bazosohoka neza, bazovayo neza, kuko bazoronka ubugingo budashira inyuma y'inganji y'imyaka 1000, kandi bazokwinjira mu bugingo buhoraho, babe kuri uyu mubumbe w'isi, kandi bazoba abari mu bihugu bizobaho mu bihe bidashira. Rero turashobora kubona ko ari ingirakamaro cyane kuba tuzi ukuri kuko hariho ubuzima inyuma y'ubu buzima bwo ngaha ku isi. Umuntu adatahura ibi bintu ahanini yitwararika ibintu bifadika, kuko yiyumvira ko vyose ku kiremwa muntu ari ubuzima baho ngaha ku isi, ariko siko bimeze. Inyuma y'ubu buzima bwo ku isi hariho ubundi buzima buhoraho kuri abo bose bakorera Imana. Ku badakorera Imana nabo hari ikiyaga cyaka umuriro, aho bazotererwa kandi bazozimangana ibihe bidashira, bazozimangana burundu. Rero turabonye biciye mu vyanditswe ko hariho ubuzima inyuma y'ubu buzima bwo ngaha ku isi. Ubuzima burabandanya, kandi twebwe dutegereza gushira mu mutekano kugira ngo ukubandanya k'ubuzima bwacu buzobandanirize mu bwami bw'Imana, hazobe muri paradizo mu gihe umubiri wacu ufadika woba upfuye. Hanyuma niyo hatangura kubizuka ry'abapfuye, tuzuke mu gihe imibiri yacu ifadika yoba yarapfuye. Tugumye turi bazima, naho imibiri yacu ifadika ize ihindugwe, gutyo turonke umubiri uhoraho, utabora, udapfa, kandi uhawe ubwiza, uwo Kristo yasezeraniye abo bose bamwizera.
nuko gutyo duse na Yesu Kristo, tube abami n'abaherezi kugira ngo tuganzanye na Kristo ibihe bidashira. Uku n'ukuri kuri muri Bibiliya, ukuri uko umuntu wese ategerezwa kuba azi, kuko umuntu abaye atazi uko kuri, umuntu aba kuri uyu mubumbe w'isi atazi ikintu ngirakamaro cyane, abaho atazi ko yaje kuri uyu mubumbe w'isi kugira ngo aronke amahirwe yo guhura n'ubugingo budashira, kugira ngo aze ashobore kubaho ibihe bidashira. Icyo nicyo gituma Yesu Kristo atubwira mu ijambo ryiwe mu kigabane cya 5 muri Yohana Mutagatifu umurongo wa 24 aravuga ati, nukuri nukuri ndababwire, uwumva ijambo ryanje akizera uwantumye niwe afise ubugingo budashira, kandi ntazoshigwa mu rukinja, ariko abavuye mu rupfu ashitse mu bugingo. Nimurabe ingene ari ngirakamaro ukwizera umukundo wacu Mwami Yesu Kristo, tukumviriza ijwi ryiwe, tukumviriza ijambo ryiwe. No mu kigabane cya 6 umurongo wa 39 kugeza ku wa 40 muri Yohana, Yesu Kristo aravuga ati, kandi icyo wantumye agomba ngiki, agomba yuko mu byo yampaye byose hatagira na kimwe kinzimirana, ariko ngo nze nkizure ku munsi w'iherezo. N'iryari azozura abamwizera bapfuye mu buryo bufadika, ni ku munsi w'iherezo, aricyo kimpombe kigira indwi. Kuko iki aricyo Data agomba yuko ubona umwana wese akamwizera agira ubugingo budashira, nanje nkazomuzura ku munsi w'iherezo. Aha aravuga bundi bushasha ati, nanje nzobazura ku munsi w'iherezo. Rero umunsi w'iherezo ni umunsi w'umwami, ni kimpombe kigira indwi, aho Kristo azozura abo bose bagiye ariko bakaba bari barizeye umukundo wacu Mwami Yesu Kristo, kandi azoduhindura n'abariho ari bazima muri iki gihe, tukaguma turi bazima mu mubiri ufadika igihe abapfiriye muri Kristo bazozuka. Isezerano nuko tuzohindurwa. Rero vyongeye, nimurabe ingene Kristo muri Yohana Mutagatifu ikigabane cya 11 umurongo wa 23 kabandanya, Marita ariko aravugana na Yesu, bariko baravugana ku bijyanye n'urupfu rwa Lazaro, kuko Yesu yari yaje kugira ngo azure Lazaro. Yesu yarabwiye Marita, Yesu aramubwira ati, musaza wazozuka. Marita aramwishura ati, ndazi ko azozuka mwizuka ryo ku munsi w'iherezo. Murabona, we yarazi yuko ku munsi w'iherezo hari kuzokogwa izuka, kandi ko musaza we Lazaro yari kuzuka ku munsi w'iherezo, kandi koko azozuka ku munsi w'iherezo, aricyo kimpombe kigira indwi. Ariko Yesu Kristo ngaha yagomba yerekanire kuri Lazaro ivyo we azokora kuri abo bose bamwizera bapfuye mu buryo bufadika. Rero yagira afate Lazaro nk'akarorero, amufate nk'ishusho n'urugero, ikigereranyo cy'ivyo azokora ku bamwizera. Umuntu yari gushobora kuvuga ati, Yesu Kristo ariko arasezerana ko azozura abamwizera ku munsi w'iherezo, none azobikora gute? Rero nimwitegereze ngaha, yagira yerekanire kuri Lazaro ingene azozura abo bose bamwizera bapfuye mu buryo bufadika. We arafise ububasha bwo kubazura abamwizera. Yaravuze, reka turabe, Yesu aramubwira ati, ni jewe kuzuka n'ubugingo, unyizera niyo yoba yarapfuye azobaho, kandi uriho wese anyizera naho azokwigera apfa gushitsa ibihe bidashira. Urizeye ivyo? Twebwe aha turavuga tuti amen. None Marita nawe yamubwiye gute? Nawe ategome mugenzi, nawe nyene yaravyizeye ati, nizeye kuri Kristo, umwana w'Imana, umwe wo kuza mu isi. Aha turashobora kubona ingene Yesu Kristo asezeranira ubugingo budashira ababaho bakamwizera. Avuga yuko batazopfa ibihe bidashira, kuko mu gihe umubiri wabo ufadika upfuye, bazozukira mu mubiri uhoraho ku munsi w'iherezo, bazobaho ibihe bidashira. Ariko umuntu agumye ari muzima kugeza aho abapfiriye muri Kristo bazozukira, akaba yari uwizera Kristo yavutse ubugira kabiri, azoca ahindurwa kuri uyu munsi w'iherezo, kandi azoronka umubiri uhoraho.
azobaho ibihe bidashira ari mu mubiri ufadika uhoraho uhawe ubwiza usa n'umubiri wa Yesu Kristo. Rero turashobora kubona ko ibi by'ubugingo, ubuzima bw'inyuma y'ubu buzima bwo ku isi, ni ikintu ngirakamaro cyane, nicyo ngirakamaro cyane ku kiremwa muntu. Nta kindi kintu kihari ngirakamaro cyane kurusha ubugingo budashira. Kandi umuntu adakoresheje neza iminsi yiwe mu gihe akiri ko araba ngaha ku isi, buramucika ubugingo budashira, arabubura, kuko umuntu ntamenya umunsi azopfira ko. Icyo nicyo gituma umuntu akenera kwakira Yesu Kristo nk'umukiza wiwe, akoza ibyaha by'iwe mu maraso ya Kristo, akakira mwemu wiwe yera, akabikora vuba cyane bishoboka, kugira ngo mu gihe umubiri wiwe ufadika upfuye ace aja muri paradizo. Ni ukuvuga ajanwe n'abamarayika bamujyane muri paradizo, kugira ngo abe ngaho mu mubiri wa teofaniya. Hanyuma ku munsi w'iherezo, mu mwanya wagenywe nyawo, aho hazoba huzuye umubiri w'ibanga wa Kristo, wujujwe n'abatoranijwe b'Imana ba nyuma. Aho rero abapfiriye muri Kristo bazoca bazugwa na Yesu Kristo. Natwe bakiriho turi bazima tuzohindugwa. Abapfiriye muri Kristo bazozukira mu mibiri ihoraho, natwe tuzohindugwa turonke umubiri uhoraho na twebwe. Rero ni muraba umugisha ukomeye cyane uhari ku bizera umukundo wacu umwami Yesu Kristo. Rero umuntu agiye cyangwa umubiri we ufadika ugapfa, ahamvya abiwabo, nta ngorane n'imwe ibaho. Ahamvya abizera Kristo bamaze gushika hariya muri paradizo, kuko abo ni abiwabo, kuko turi abantu b'Imana, turabagize umubiri w'ibanga wa Kristo, abagize ishengero rya Yesu Kristo. Pawulo mutagatifu ariko aravuga ku ishengero rya Yesu Kristo mu kigabane cya 12 mu Baheburayo umurongo wa 22 ukabandanya, aravuga ati, ariko mwegereye umusozi Siyoni n'umugo w'Imana nzima Yerusalemu ho mu ijuru, n'ikoraniro rikuru ry'isinzi ry'abamarayika, n'ishengero ry'abana b'imfura banditswe mu ijuru. Mwegereye n'Imana mucamanza wa bose, n'imwemu z'abagororotsi batunganijwe rwose. Mwegereye na Yesu umuhuza ahesha isezerano risha. Mwegereye n'amaraso acucagirwa avuga ibyiza kurusha ya Abeli. Rero turashobora kubona ko twegereye umusozi Siyoni, ariryo shengero rya Yesu Kristo. Kandi ishengero rya Yesu Kristo abarigize aribo abatoranijwe n'Imana, bafise amazina yabo yaranditswe he mu ijuru mu gitabo cy'ubugingo cy'umwagazi w'intama uhereye isi itararemwa. Abo ni abana b'imfura b'Imana, canke abamenywe n'Imana kera, aribo uhereye isi itararemwa bari bafise amazina yabo yaranditswe mu gitabo cy'Imana, mu gitabo cy'ubugingo cy'umwagazi w'intama. Izo nizo ntama izo Kristo atubwira mu kigabane c'10 muri Yohana mutagatifu umurongo wa 14 ukabandanya, havuga ati, ni jewe mwungere mwiza, ndazi intama zanje, n'izanje ziranzi, nk'uko data anzi nanje nkamumenya, kandi ndigura intama zanje, kandi mfise n'izindi ntama zitari zo muri uru rugo, nazo nyene birankuye kuzija imbere kuzizana, zizokumva ijwi ryanje, hazoba umukuku umwe n'umwungere umwe. Aha turashobora kubona ko izi ntama izo data yahaye Yesu n'abana b'abahungu n'abakobwa b'Imana, abana b'imfura b'Imana banditswe mu ijuru uhereye isi itararemwa. Abo baraza kuri iyi si baragaragarira mu mubiri w'inyamakuru uyu mubumbe w'isi. Kubera iki? Kugira ngo bakire ubugingo budashira biciye muri Yesu Kristo, ari we ku isi, biciye mu kugaragara kwiwe yakoze, biciye muri buri mumarayika ntuma wo muri buri gihe, aba ariko arahamagara yegeranya intama ziwe muri buri gihe. Kandi biciye muri buri ntumwa, uko niko ahamagara kegeranya abatoranijwe biwe. Ijambo ry'iwe rishyira mu kanwa ka buri ntumwa iyo we yarungitse uva mu gihe uja mu kindi. Kandi biciye muri iyo ntumwa arahamagara kegeranya abatoranijwe biwe muri buri gihe. Muri iki gihe cya nyuma we yavuze ko azotuma abamarayika biwe n'ijwi rirenga ry'inzamba begeranya abatoranijwe biwe. Mateyo mutagatifu ikigabane cya 24 umurongo wa 31, no mu kigabane cya 16 umurongo wa 27, Kristo yaravuze ati, kuko umwana w'umuntu azohava aza afise ubwiza bwa se. None hama acavuga iki? Ati, azananye n'abamarayika biwe, nihazoca yishura umuntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. Rero
turashobora kubona yuko mu kuza k'umwana w'umuntu abamarayika b'umwana w'umuntu ari byo biti by'imyelayo bibiri, ubukozi bwa Mose na Eliya buzoba bugaragariye ngaha ku isi kugira ngo ubwo bukozi buhamagare bwegeranya abatujwe n'Imana bukoresheje ijwi rirenga ry'inzamba y'ubutumwa bwiza bw'ubwami. Ubwo bukozi buriko buravuga ubutumwa bwiza bw'ubwami, barahamagagwa bakegeranywa abatujwe n'Imana bose. Ubu bukozi bw'abamarayika b'umwana w'umuntu n'ubukozi bwa Mose na Eliya buzoba bugaragariye mu mumarayika w'umwami Yesu Kristo, aho umwana w'umuntu azoba ariko arigaragariza kandi azoba ariko aratuma ubwo bukozi abo bamarayika biwe kugira ngo bahamagare begeranya abatunzwe n'Imana bakoresheje iki? Bakoresheje ubutumwa bw'ijwi rirenga ry'inzamba y'ubutumwa bwiza bw'ubwami buca hirya no hino y'ukuza kwa kabiri kwa Kristo, aje nk'intambwe yo mu muryango wa Yuda, aje nk'umwami w'abami n'ubuganza baganza mu gikorwa cyo kwisubiza ivyiwe. Rero nimurabe uko abatunzwe n'Imana ku munsi w'iherezo bahamagagwa bakegeranywa, begeranywa biciye mu bukozi bw'abamarayika b'umwana w'umuntu, biciye mu bukozi bwa Mose na Eliya, begeranywa biciye mu bukozi bwa Mose na Eliya, bafise ubutumwa bwiza bw'ubwami bariko barahamagara begeranya abatunzwe n'Imana bose muri iki gihe cya nyuma. Ni ingirakamaro cyane gutahura ibi bintu kugira ngo tumenye ingene Imana yari kuzobirikira tuvugisha muri iki gihe cya nyuma, n'ingene yari kuzobirikira duhamagara itwegeraniriza mu gihe cy'ubuye rikomeza imfuruka mu kiringo cy'ubwami, kandi iriko iradutegura kugira ngo duhindurwe tuzamugwe muri iki gihe cya nyuma, kugira ngo hamwe tugumye turi bazima abapfiriye muri Kristo nabo bakazukira mu mibiri ihoraho vuba, kugira ngo twebwe duce duhindurwa kandi twegeranirizwe hamwe n'ab'iwacu ariryo shengero rya Yesu Kristo abazozukira mu mibiri ihoraho, duheze duce tuja mu mazimano y'ubukwe bw'umwagazi w'intama mu ijuru. Aho rero duheze turyoherwe mu munsi mukuru ukomeye w'imyaka 3 n'igice, aho Kristo azoba ariko aratanga ingero aziha abana biwe bose bakoze mu murimo wiwe mu gihe gito canke mu kiringo kinini ico bemerewe bagenewe kubamwo. Rero turabonye ingene bizogenda hariya mu mazimano y'ubukwe bw'umwagazi w'intama, vyongeye kandi turabonye ingene bigenda iyo umuntu apfuye. Turabonye iyo aja muri paradizo mu gihe yakoreye Kristo, ariko atakoreye Kristo aja ikuzimu ariho mu buringane bwa 5, aho azoguma kugeza inyuma y'inganji y'imyaka 1000. No kuvuga igihe hazoba harangiye inganji y'imyaka 1000, abo bantu bazoheza bazuke kugira ngo bacibwe urubanza na Yesu Kristo ku ntebe yiwe yera. Mu mugani Kristo yaduciriye mu kigabane cya 25 muri Matayo aratubwira ku gihano kiza ku bihugu. Ivyo ni navyo nyene no mu nyuma bizoba mu rubanza mu gihano cya nyuma, ariko ico gihano kiza ku bihugu kirigaragaza imbere y'uko hatangura akababaro gakomeye, aho hazobaho ibihugu bizokwakira umugisha w'Imana, ariko hazobaho kandi n'ibihugu bizokwakira igihano c'Imana bitazoshobora kwinjira mu nganji y'ubwiza y'imyaka 1000 y'umukunda wacu umwami Yesu Kristo. Kandi kugira ngo dushobore gutahura ibi bintu bitegerezwa kuba muri iki gihe cya nyuma, igihe ico twebwe turiko turabamwo kubw'ubuntu bw'Imana, kugira ngo ivyo tubitahure, Yesu uraba aratubwira mu kigabane cya 4 mu vyahishuriwe Yohana ati, hanyuma y'ivyo ndavye mbona urugi rwuguruye mu ijuru, ryajwi nabanje kumva rivugana nanje ari nk'iry'inzamba rirambwira riti, duga uze hano nkwereke ibikwiye kuzobaho hanyuma y'ivyo. Mbega nihe dutegerezwa kuduga mu gihe cy'ubuye rikomeza imfuruka? Rero we araheza akatwereka ibi bintu vyose bitegerezwa kuba inyuma y'ivyabaye muri iyi myaka 2000 imaze guhera kuva kuri Kristo gushitsa ubu. None nibiciye muri inde uwo Yesu Kristo azoba agaragariyemwo ariko aratumenyesha ibi bintu vyose bitegerezwa kuba vuba? Azogaragara biciye mu muvugishwa n'Imana yitwa umumarayika w'umwami Yesu Kristo. Mu vyahishuriwe Yohana ikigabane cya 22:6 kabandanya haravuga hati, arambarira ati, ayo majambo nayo kwizegwa nayo kuri, kandi umwami niyo Mana igira impwemo z'abavugishwa nayo yatumye umumarayika wiwe kwereka abagurano biwe ibitegerezwa kubaho vuba. Mbega yatumye nde? Umumarayika ntumwa wiwe. Kubera iki? Kugira ngo yereke abagurano biwe ibintu bitegerezwa kuba vuba muri iki gihe cya nyuma. Ntihashobora kumenyekana ibintu bitegerezwa kuba vuba muri iki gihe cya nyuma uretse gusa bimenyekanye biciye mu mumarayika w'umwami Yesu Kristo yatumwe kugira ngo amenyekanishe ibi bintu byose bitegerezwa kuba, abimenyeshe ishengero ry'umwami Yesu Kristo.
no mu byahishuriwe hana 22:16 Yesu Kristo bundi bushasha arashingira intahe umumarayika wiwe, agashinga intahe ko yarungitse umumarayika ntumwa wiwe, aravuga ati jewe Yesu ntumye umumarayika wanje gushingira intahe mwebwe ivyo kubw'amashengero. Gushinga intahe y'ibiki? Intahe y'ibi bintu bitegerezwa kuba vuba. Rero ngaha turabona mu vyanditswe mu byahishuriwe Yohana ko muri iki gihe cya nyuma Imana Yesu Kristo azotuma umumarayika ntumwa wiwe kugira ngo ashinge intahe y'ibi bintu byose bitegerezwa kuba vuba muri iki gihe cya nyuma. Nuko gutyo duheze turonke ubumenyi bwo kuza kwa kabiri kwa Kristo ajya nk'intambo yo mu muryango wa Yuda nk'umwami w'abami n'ubuganza baganza mu gikorwa cyo kwisubiza ivyiwe, kandi turonke ubumenyi bw'abamarayika b'umwana w'umuntu aribwo bukozi bwa Yesu Kristo. Ubukozi bwa Mose na Eliya bugaragariye mu mumarayika ntumwa wiwe. Ubwo n'ubukozi bw'umwana w'umuntu, ubukozi bwa Mose n'ubukozi bwa Eliya. Aho turahafise ubu bukozi butatu bukomakomeye bwasezeranywe ko bugaragarira muri iki gihe cya nyuma, kandi ubwo bukozi bugaragara biciye mu mumarayika ntumwa wiwe, uwo we atuma kugira ngo ashingire intahe ibi bintu byose bitegerezwa kuba vuba muri iki gihe cya nyuma. Nta muntu n'umwe azoshobora kubona ngo atahure ibi bintu byose bitegerezwa kuba vuba, uretse gusa abo bazoba bariko barumviriza, bariko barakira umumarayika w'umwami Yesu Kristo, kandi mu yandi majambo bazoba bariko bararonka uguhishurirwa kw'ijambo ry'Imana uko we azanira ishengero rya Yesu Kristo muri iki gihe cya nyuma. Nuko gutyo uko niko kandi duheza tukanamenya ibanga ry'ibiba inyuma y'uko umuntu aba apfuye mu buryo bufadika kuri iyi si, aja mu buringane bwa gatanu mu gihe atari uwizera Kristo, aja mu buringane bwa gatanu ariho ikuzimu, canke mu gihe ari uwizera Kristo aja mu buringane bwa gatandatu ariho muri paradizo. Hanyuma ku munsi w'iherezo azozuka ari mu mubiri uhoraho mu gihe yari uwizera Kristo yavutse ubugira kabiri. Rero turabonye iri banga ry'icarico ry'ibiba inyuma y'urupfu, n'ingene bahamvya abiwabo bamaze gupfa. Abo bantu abaja guhamvya ababo, twabonye Aburahamu, Isaka, twabonye Yakobo n'abandi twabonye abera bagiye aribo bahambije abiwabo. Muri buri gihe abatoranijwe n'Imana bapfuye mu buryo bufadika, imibiri yabo ifadika ipfuye, bahambije abiwabo, no kuvuga bahambije abo mu ishengero rya Yesu Kristo basanzwe bari muri paradizo, kuko nabo nyene bamaze kugenda. Rero ku munsi w'iherezo bazogaruka ku isi, kandi bazoza kubana nabi wabo abatoranijwe n'Imana bo kuri uyu munsi w'iherezo, twebwe bariko barabaho, kandi natwe tuzohindurwa. Nuko twese turi kumwe, turi hamwe hagati yacu, turi kumwe twebwe bariho turi bazima nabi wacu abazozuka bari mu mibiri ihoraho. Hanyuma tuzoca tuja mu mazimano y'ubukwe bw'umwagazi w'intama mu ijuru, mu munsi mukuru ukomeye wo mu ijuru, mu rugo kwa data wacu wo mu ijuru. N'ingirakamaro cyane gushyira mu mutekano ubuzima bwacu hamwe na Kristo. Uwo ni wo mutekano umwe rudende uhoraho ibihe bidashira, kandi inyungu z'uwo mutekano ni iz'ibihe bidashira. Kandi uwo ni wo mutekano umuntu wese akwiye kuronka kugira ngo abe ari mu mutekano, afise ubugingo budashira, kandi naho umubiri we ufadika wopfa akabandanya ariho, akaba muri paradizo mu mubiri uhoraho uhawe ubwiza, umubiri wo mu buringane bwa gatandatu, umubiri wa Teofaniya. Hanyuma ku munsi w'iherezo azoronka umubiri uhoraho ufadika uhawe ubwiza. Mu gihe umubiri wiwe ufadika woba waragiye atapfuye, naho azohindurwa nawe nyine aronka umubiri uhoraho. Nimuraba akamaro ko kuronka umutekano wo Kristo aduha. Uwo ni wo mutekano w'ubugingo budashira, kugira ngo tuze dukoranire hamwe n'abi wacu mu gihe iminsi yacu yo ku isi yoba irangiye. Abaja guhamvya ababo
kuri jewe ryari ihigwe rikomeye cyane kuba nari kumwe namwe muri uyu mwanya ndiko ndabashingira intahe y'iki kigwa cyacu abaja guhamvya abiwabo. Rero hariho ikindi kintu nibaza ko mwebwe mwifuza kumenya. Mbega hari amajuru angahe cyangwa uburinganire bungahe? Hari uburinganire indwi: umuco, igihe, ibiboneka, amaonde. Uburinganire bwa gatanu ni ikuzimu. Uburinganire bwa gatandatu ni paradizo. Uburinganire bw'indwi nabwo ni Imana aho iba. Murabona? Uburinganire bwa mbere umuco, ubwa kabiri igihe, uburinganire bwa gatatu ibiboneka, uburinganire bwa kane amaonde ahanyuragirikana amajwi n'amashusho y'iradiyo n'imbonesha kure. Aho ni mu maonde, wewe uritegereza ntihagire na kimwe ubona, ariko ufise iradiyo cyangwa imbonesha kure urayatsa ugatumbereza ku murongo, ugaheza ukabona amashusho aba ariko aranyuragirikanwa mu buringanire bwa gatandatu. Munyihanganire, ni mu buringanire bwa kane, aribwo buringanire bw'amaonde. Rero uraheza ugashobora kubona ibyo bariko bararungika bari mu bibanza birimwo ibikoresho byo kurungika amajwi cyangwa amashusho. Gutyo rero wewe urashobora kubona muri ubwo buringanire bwa kane, ukabona ibintu biriko birarungikwa n'izo nzira cyangwa ubwo buryo bwo kurungika amashusho n'amajwi. Uko niko bigenda no mu bundi buringanire. Ariko kandi byongeye, abantu rimwe rimwe barabona mu ubwo bundi buringanire ho bari mu ndoto canke mu mayerekwa. Niyo abantu bagiye bakava kuri iyi si, iyo iminsi yabo yo ku isi irangiye ngaha. Rero ni ingirakamaro cyane kuba twiteguye kugira ngo tujye mu buringanire bwa gatandatu mu gihe umubiri wacu ufadika woba upfuye. Umubiri wacu ufadika naho udapfuye tuzohindugwa, hanyuma tuzoca tuja mu rugo kwa data wacu wo mu ijuru. Ni ingirakamaro cyane kuba twiteguriye kuja mu rugo kwa data wacu wo mu ijuru. Utiteguye ntashobora kuja mu rugo kwa data wacu wo mu ijuru. Turabonye uburinganire kugira ngo nabwo nyene mube mubufise, mumenye yuko hariho uburinganire cyangwa amajuru indwi. Ni vyiza, kuri jewe ryari ihigwe rikomeye cyane kuba nari kumwe namwe muri uyu mwanya ndiko ndabashingira intahe y'iki kigwa cyacu abaja guhamvya ababo. Muri uyu mwanya reka nakire Revera Jaime kugira ngo abahe inimero za telefone naho mushobora kubariza n'ibibanza mwebwe mushobora kurabiramwo ibikorane mu ma video. Ibikorane bimeze nk'iki kugira ngo muronke ubumenyi bwinshi bw'ibi bintu byose, ubumenyi bwinshi bw'aya mabanga yose bibi binyegezwa by'ubu buringanire cyangwa amajuru, kugira ngo gutyo muronke imigisha y'Imana kandi mube mwiteguye kugira ngo muze muje kubana na Kristo mu nganje y'imyaka 1000 ndetse no mu bihe bidashira. Imana irafise umugambi, integuro. Umuntu ategerezwa kwinjira mu iyo nteguro kugira ngo aronke iyi migisha. Reka bundi bushasha twakire Revera Jaime asigarane natwe. Ndabashimiye cyane kuba manteze amatwi mubikunze, inshuti bakundwa bene data muri ngaha n'abari ko badukurikiranira kuri radio, kandi Imana ikomeze kubahezagira mwese. Hamwe natwe Revera Jaime kugira ngo abandanye.